Treny to jest narzekania Jeremiaszowe, rozdział pierwszy. W Biblii 70 tłumaczów ta księga święta tak się zaczyna. I stało się, gdy Izrael pojmany był, a Jeruzalem spustoszone, że Jeremiasz siedział płacząc i narzekał narzekaniem takiem nad Jeruzalemem, a rzekł: ach, miasto tak ludne, jakoż siedzi samotne. Stał się jako wdowa, zacne między narodami, przednie między krainami stało się hołdowne. Ustawicznie w nocy płacze, a łzy jego na jagodach jego. Nie masz, kto by je cieszył, ze wszystkich miłośników jego. Wszyscy przyjaciele jego przeniewierzyli mu się, stali mu się nieprzyjaciółmi. Przeniósł się Juda dla utrapienia i dla wielkiej niewoli. Wszakże mieszkając między narodami, nie znajduje odpocznienia. Wszyscy, którzy je gonią, połapali je w cieśni. Drogi syjońskie płaczą, że nikt nie przychodzi na święto uroczyste. Wszystkie bramy jego spustoszały, kapłani jego wzdychają, panny jego smutne są, a samo pełne jest gorzkości. Nieprzyjaciele jego są głową, przeciwnikom jego szczęśliwie się powodzi. Bo go Pan utrapił dla mnóstwa przestępstwa jego, maluczcy jego poszli w niewolę przed obliczem trapiącego. A tak odjęta jest od córki syjońskiej wszystka ozdoba jej, książęta jej stały się jako jelenie nieznajdujący paszy i uchodzą bez siły przed tym, który je goni. Wspomina córka jeruzalemska we dni utrapienia swego i kwilenia swego na wszystkie uciechy swoje, które miewała od dni dawnych, gdy pada lud jej od ręki nieprzyjacielskiej, nie mając kto by jej ratował. Widząc ją, nieprzyjaciele naśmiewali się z sabatów jej. Ciężko zgrzeszyła córka jeruzalemska, przetoż jako nieczysta odłączona jest. Wszyscy, którzy ją w uczciwości mieli, lekce ją sobie ważą, przeto, że widzą nagość jej, a ona wzdycha i tyłem się obraca. Nieczystota jej na podołkach jej, a nie pomniała na koniec swój, przetoż znacznie jest zniżona, nie mając, kto by ją pocieszył. Wejrzyj, Panie, na utrapienie moje, boć się wyniósł nieprzyjaciel. Ręką swoją wyciągnął nieprzyjaciel na wszystkie kochania jej, bo musi patrzeć na pogan wchodzących do świątnicy jej, o czemś był przykazał, aby nie wchodzili do zgromadzenia Twego. Wszystek lud jej wzdychając chleba szuka, daje kosztowne rzeczy swoje na pokarm ku posileniu duszy. Wejrzyj, Panie, a obacz, bom znieważona. Nicże was to nie obchodzi, o wszyscy, którzy mimo idziecie drogą? Obaczcie, a oglądajcie, jeśli jest boleść jako moja boleść, która mi jest zadana, jako mię zasmucił Pan w dzień gniewu zapalczywości swojej. Z wysokości posłał ogień w kości moje, który je opanował, rozciągnął sieć nogom moim, obrócił mię na wstecz, podał mię na spustoszenie przez cały dzień żałośną. Związane jest jarzmo nieprawości moich ręką jego, splotły się, wstąpiły na szyję moją, toć poraziło siłę moją. Podał mnie Pan w ręce nieprzyjaciół, nie mogę powstać.
Pan podeptał wszystkich mocarzy moich pośród mnie, zwołał przeciwko mnie gromady, aby starą młodzieńców moich Pan tłoczył jako w prasie pannę córkę judzką. Przetoż ja płaczę z oczów moich mówię wody cieką, że jest daleko ode mnie pocieszyciel, który by ochłodził duszę moją. Synowie moi wytraceni są przeto, iż wziął górę nieprzyjaciel. Rozciąga córka syjońska ręce swoje, nie ma kto by ją cieszył. Wzbudził Pan na Jakuba zewsząd wokoło nieprzyjaciół jego, córka jeruzalemska jest między nimi, niby dla nieczystości oddalona. Sprawiedliwy jest Pan, bom ustom jego odporna była. Słuchajcie, proszę, wszyscy ludzie, a obaczcie boleść moją, panny mojej młodzieńcy moi pośli w niewolę. Wołałam na przyjaciół moich, oni mię zdradzili. Kapłani moi i starcy moi w mieście zginęli, szukając sobie pokarmu, aby posilili duszę swoją. Wejrzyj, Panie, bom ci utrapiona, wnętrzności moje strwożone są. Wywróciło się serce moje we mnie, przeto, żem była bardzo odporna. Na dworze miecz osieraca, a w domu nic nie masz, jedno śmierć. Słysząc, że ja wzdycham, ale nie masz, kto by mię pocieszył. Wszyscy nieprzyjaciele moi, słysząc o nieszczęściu moim, weselą się, żeś ty to uczynił, a przywiodłeś dzień przedtem ogłoszony, aleć będą mnie podobni. Niech przyjdzie wszystka złość ich przed obliczność twoją, a uczyń im, jakoś mnie uczynił, dla wszystkich przestępstw moich, bo wielkie są wzdychania moje, a serce moje żałośne. Treny Jeremiaszowe, rozdział drugi. Jakoż zaćmił Pan w zapalczywości swojej córkę syjońską, zrzucił z nieba na ziemię sławę izraelską, a nie wspomniał na podnóżek nóg swoich w dzień zapalczywości swojej. Połknął Pan bez wszelkiej litości wszystkie przybytki Jakubowe, zburzył w popędliwości swojej twierdze córki judzkiej, uderzył je o ziemię, w hańbę oddał królestwo i książąt jej. Odciął w gniewie zapalczywości wszystek róg izraelski, odwrócił nazad prawicę swoją od nieprzyjaciela, a rozpaliwszy się przeciwko Jakubowi jako ogień pożerający pożera do szczętów około. Naciągnął łuk swój jako nieprzyjaciel, postawił prawicę swoją jako przeciwnik i pozabijał wszystkich najpozorniejszych z ludu, a w namiocie córki syjońskiej wylał jako ogień popędliwość swoją. Pan się stał jako nieprzyjaciel, połknął Izraela, połknął wszystkie pałace jego, popsuł twierdze jego i rozmnożył w ludu judzkim płacz i narzekanie. Oderwał mocą płot swój jako od ogrodu, zepsuł namiot swój. Pan przywiódł zapamiętanie w Syjonie uroczyste święta i sabaty, a odrzucił w gniewie popędliwości swojej króla i kapłana. Pan odrzucił ołtarz swój, zbrzydził sobie świątnicę swoją, podał do rąk nieprzyjacielskich mury i pałace syjońskie. Krzyczeli w domu pańskim jako w dzień święta uroczystego. Umyślił Pan rozwalić mur córki syjońskiej, rozciągnął sznur,
a nie odwrócił ręki swej od skażenia. Rozkwilił baszty i mur, tak że wespół omdlewają. Zapadły w ziemię bramy jej, połamał i pokruszył zawory jej, król jej i książęta jej są między poganami. Nie masz ani zakonu, także ani prorocy jej nie miewają widzenia od Pana. Starcy córki syjońskiej, usiadłszy na ziemi, umilknęli. Posypali prochem głowę swoją, a przepasują się worami, panny jeruzalemskie zwieszają ku ziemi głowy swe. Oczy moje od łez ustały, strwożyły się wnętrzności moje, wylała się na ziemię wątroba moja dla starcia córki ludu mojego, gdy i niemowlątka, i dziadki ssące na ulicach miasta omdlewają. Matkom swoim mówią, gdzież jest zboże i wino? Gdy mdleją jako zranieni na ulicach miasta i wypuszczają duszę swoją na łonie matek swych. Kogoć za świadka stawię? Kogo Tobie przyrównam, o córko jeruzalemska? Kogoć przypodobam, abym Cię ucieszył, panno córko syjońska? Bo skruszenie Twoje wielkie jako morze, któż Cię uleczy? Prorocy Twoi upowiadali Ci kłamstwo i marność, a nie odkrywali nieprawości Twojej, aby odwrócili pojmanie Twoje, ale Ci przepowiadali ciężary kłamstwa i wygnanie. Klaskają nad Tobą rękoma wszyscy, którzy idą drogą, świstają, a chwieją głową swą nad córką jeruzalemską, mówiąc: a onoż to miasto, o którym powiadano, że jest doskonałej piękności i weselem wszystkiej ziemi? Otworzyli na Cię usta swe wszyscy nieprzyjaciele Twoi, świstają i zgrzytają zębami, mówiąc: pożryjmy je, ten Ci jest zaiste on dzień, któregośmy czekali, znaleźliśmy i oglądaliśmy go. Uczynił Pan, co był umyślił, wypełnił słowo swoje, które był przykazał od dni dawnych, zburzył bez litości, a rozweselił nad Tobą nieprzyjaciela, wywyższył róg przeciwników Twoich. Wołało serce ich do Pana: o murze córki syjońskiej, wylewaj łzy we dnie i w nocy jako strumień. Nie dawaj sobie odpocznienia, a niech się nie uspokaja źrenica oka Twego. Wstań, wołaj w nocy na początku straży, wylewaj serce Twoje przed obliczem Pańskim jako wodę. Podnoś do Niego ręce swoje za duszę dziatek swych, które omdlewają od głodu na rogu wszystkich ulic, a rzecz: wejrzyj, Panie, a obacz, komuś tak kiedy uczynił? I zali mają niewiasty jeść płód swój niemowlątka ucieszne? I zali zamordowany ma być w świątnicy Pańskiej kapłan i prorok? Leży na ziemi po ulicach dziecię i starzec, panny moje i młodzieńcy moi polegli od miecza. Pobiłeś ich w dzień zapalczywości Twojej, pomordowałeś ich, a nie sfolgowałeś. Zwołałeś strachów moich zewsząd, jako na dzień uroczystego święta, a nie był w dzień zapalczywości Pańskiej, kto by uszedł, a żyw został, którychem na rynku piastowała i wychowała, tych nieprzyjaciel mój wyniszczył. Treny Jeremiaszowe, rozdział trzeci. Jam jest ten mąż, którym widział utrapienie od rózgi rozgniewania Bożego. Zaprowadził mię i zawiódł do ciemności, a nie do światłości.
tylko się na mnie oburzył, a obrócił rękę swoją przez cały dzień. Do starości przywiódł ciało moje i skórę moją, a połamał kości moje. Obudował mię, a ogarnął żółcią i pracą. W ciemnych miejscach posadził mnie jako tych, którzy dawno pomarli. Ogrodził mię, abym nie wyszedł, obciążył okowy moje, a choć wołam i krzyczę, zatula uszy na modlitwę moją. Ogrodził drogę moją ciosanym kamieniem, ścieżki moje wywrócił. Jest jako niedźwiedziem czyhającym na mię, jako lwem w skrytościach. Drogi moje odwrócił, owszem, rozszarpał mię i uczynił mię spustoszoną. Naciągnął łuk swój, a postawił mię jako cel strzałą swym. Przestrzelił nerki moje strzałami z sajdaka swego. Jestem pośmiewiskiem ze wszystkim ludem moim, pieśnią ich przez cały dzień. Nasyca mię gorzkościami, upaja mię piołunem. Nadto pokruszył o kamyczki zęby moje i pogrążył mię w popiele. Takie się oddalił, o Boże, od pokoju duszę moją, aż na wczasy zapominam. I mówię, zginęła siła moja i nadzieja moja, którą miał w Panu. Wszakże wspominając na utrapienie moje i na płacz mój, na piołun i na żółć, wspominając ustawicznie, uniża się we mnie dusza moja. Przywodząc to sobie do serca swego, mam nadzieję. Wielkie jest miłosierdzie Pańskie, żeśmy do szczętu nie zginęli, nie ustawają zaiste litości Jego. Ale się na każdy poranek odnawiają, wielka jest prawda Twoja. Pan jest działem moim, mówi dusza moja, dlatego mam w Nim nadzieję. Dobry jest Pan tym, którzy nań oczekują, duszy takowej, która Go szuka. Dobrze jest cierpliwie oczekiwać na zbawienie Pańskie. Dobrze jest mężowi nosić jarzmo od dzieciństwa swego, który będąc opuszczony, cierpliwym jest w tem, co nań włożono. Kładzie w prochu usta swe, ażby się okazała nadzieja. Nadstawia bijącemu policzka, a nasycony bywa obelżeniem. Bo Pan na wieki nie odrzuca. Owszem, jeśli zasmuca, zasięł się zmiłuje według mnóstwa miłosierdzia swego. Zaiste nie serca trapi i zasmuca synów ludzkich, aby kto starł nogami swymi wszystkich więźniów w ziemi, aby kto niesprawiedliwie sądził męża przed obliczem Najwyższego, aby kto wywrócił człowieka w sprawie jego, Pan się w tym nie kocha. Któż jest, co by rzekł, stało się, a Pan nie przykazał? I zali z ust Najwyższego nie pochodzi złe i dobre? Przedże by tedy sobie utyskiwać miał człowiek żyjący, a mąż nad kaźnią za grzechy swoje? Dowiadujmy się raczej, a badajmy się dróg naszych i nawróćmy się do Pana. Podnieśmy serca i ręce nasze w niebo do Boga. Myśmy wystąpili i staliśmy się odpornymi, przetoż Ty nie odpuszczasz. Okryłeś się zapalczywością i gonisz nas, mordujesz, a nie szanujesz. Okryłeś się obłokiem, aby cię nie dochodziła modlitwa. Za śmieci i za pomiotło położyłeś nas w pośrodku tych narodów.
otworzyli na nas usta swoje wszyscy nieprzyjaciele nasi. Strach i dół przyszedł na nas, spustoszenie i skruszenie. Strumienie wód płyną z oczu moich dla skruszenia córki ludu mojego. Oczy moje płyną bez przestanku przeto, że nie masz żadnej ulgi, ażby wejrzał i obaczył Pan z nieba. Oczy moje trapią duszę moją dla wszystkich córek miasta mojego. Łowili mnie ustawicznie jako ptaka nieprzyjaciele moi bez przyczyny. Wrzucili do dołu żywot mój, a przywalili mię kamieniem. Wezbrały wody nad głową moją i rzekłem, już Ci po mnie. Wzywam imienia Twego, o Panie, z dołu bardzo głębokiego. Głos mój wysłuchiwałeś. Nie zatulajże ucha Twego przed wzdychaniem moim i przed wołaniem moim. Przybliżając się do mnie w dzień, którego Cię wzywał, mawiałeś, nie bój się. Zastawiałeś się, Panie, o sprawę duszy mojej, a wybawiałeś żywot mój. Widzisz, o Panie, bezprawie, które mi się dzieje, osądźże sprawę moją. Widzisz wszystką pomstę ich i wszystkie zamysły ich przeciwko mnie. Słyszysz urąganie ich, o Panie, i wszystkie zamysły ich przeciwko mnie. Słyszysz wargi powstawających przeciwko mnie i przemyśliwanie ich przeciwko mnie przez cały dzień. Obacz siadanie ich i wstawanie ich, jam zdawżdy jest pieśnią ich. Oddajże im nagrodę, Panie, według sprawy rąk ich. Dajże im zatwardziałe serce i przekleństwo swe na nich. Goń ich w zapalczywości, a zgładź ich, aby nie byli pod niebem Twoim, o Panie. Treny Jeremiaszowe, rozdział 4. O jakoż pośniedziało złoto, zmieniło się wyborne złoto, rozmiotano kamienie świątnicy po rogach wszystkich ulic. Treny Jeremiaszowe, rozdział 4. O jakoż pośniedziało złoto, zmieniło się wyborne złoto, rozmiotano kamienie świątnicy po rogach wszystkich ulic. Szlachetni synowie syjońscy, którzy byli przyrównani do złota szczerego, jakoż są poczytani za naczynie gliniane, za dzieło rąk garncarskich. I smoki więc podawają piersi, karmią młode swoje, ale córka ludu mojego dla okrutnika podobna jest sowie na puszczy. Przylgnął język sącego do podniebienia jego dla upragnienia. Dzieci proszą o chleb, ale nie masz, kto by im go ułamał. Ci, którzy jadali potrawy rozkoszne, giną na ulicach, a którzy byli wychowani w szarłacie, przytulają się do gnoju. Większe jest karanie córki ludu mojego, niżeli pomsta Sodomy, która jest podwrócona w jednym okamgnieniu i nie zostały na niej ręce. Czystsi byli Nazarejczycy jego nad śnieg, jaśniejsi nad mleko, rumieńsze ciała ich, niżeli drogie kamienie, jakoby z szafiru wyciosani byli. Ale teraz wejrzenie ich czarniejsze jest niż czarność. Nie mogą poznani być na ulicach. Przyschła skóra ich do kości ich, wyschła jest jako drzewo. Lepiej się tym działo, którzy są pobici mieczem, aniżeli tym, co umierają głodem, gdyż oni zginęli,
przebitymi będąc, ale ci dla niedostatku urodzajów polnych. Ręce niewiast miłosiernych ważyły synów swych, aby im byli za pokarm w potarciu córki ludu mego. Wypełnił Pan popędliwość swoją i wylał gniew zapalczywości swojej i zapalił ogień na Syjonie, który pożarł grunty jego. Nigdyby byli nie wierzyli królowie ziemscy i wszyscy obywatele świata, żeby był miał wnieść przeciwnik i nieprzyjaciel w bramy jeruzalemskie. Ale się to stało dla grzechów proroków jego i nieprawości kapłanów jego, którzy wylewali w pośrodku jego krew sprawiedliwych. Tułali się jako ślepi po ulicach, marząc się krwią, której nie mogli tylko się dotykać szatami swymi. Przetoż wołali na nich: ustępujcie, nieczyści, ustępujcie, ustępujcie, nie dotykajcie się. Prawięć ustąpili i tułają się, dlatego mówią między narodami, nie będą już więcej mieli własnego mieszkania. Oblicze Pańskie rozproszyło ich, a nie wejrzy na nich więcej. Nieprzyjaciele kapłanów nie szanują, a nad starcami miłosierdzia nie używają. A wżdy jeszcze aż do ustania oczów swych wyglądamy próżnego ratunku swego, oglądając się na naród, który wybawić nie może. Szlakują stopy nasze tak, że ani po ulicach naszych chodzić nie możemy. Przybliżył się koniec nasz, wypełniły się dni nasze, zaiste przyszło dokończenie nasze. Prędsi są ci, którzy nas gonią, niż orły niebieskie. Po górach nas gonią, na pustyniach czyhają na nas. Tchnienie nozdrzy naszych, to jest pomazaniec Pański, pojmany jest w jamach ich, o którym myśmy mówili, w cieniu jego żyć będziemy między narodami. Raduj się i wesel się, córko edomska, która mieszkasz w ziemi Hus. Przyjdzie też do ciebie kubek, upijesz się i obnażysz się. Wzięło koniec karanie twoje, o córko syjońska, nie zaniecha cię Bóg dłużej w pojmaniu twojem. Ale twoją nieprawość nawiedzi, o córko edomska, a odkryje grzechy twoje. Treny Jeremiaszowe, rozdział 5. Wspomnij, Panie, na to, co się nam przydało. Wejrzyj, a obacz pohańbienie nasze. Dziedzictwo nasze obrócone jest do obcych, a domy nasze do cudzoziemców. Sierotamiśmy, a bez ojca matki nasze są jako wdowy. Wody nasze za pieniądze pijemy, drwa nasze za pieniądze kupujemy. Na szyi swej prześladowanie cierpimy, pracujemy, a nie dadzą nam odpocząć. Egipczykom podajemy rękę i Asyryjczykom, żebyśmy się nasycili chleba. Ojcowie nasi zgrzeszyli, nie masz ich, a my nieprawość ich ponosimy. Niewolnicy panują nad nami, nie masz, kto by nas wybawił z ręki ich. Z podwagą duszy naszej szukamy chleba swego, dla strachu miecza i na puszczy. Skóra nasza jako piec szczerniała od strogości głodu. Niewiasty w Syjonie pogwałcono i panny w miastach judzkich. Książęta ręką ich powieszeni są, a osoby starszych nie mają w uczciwości. Młodzieńców to żarn biorą, a młodzieniaszkowie pod drwami padają. Starcy w bramach więcej nie siadają, a młodzieńcy przestali pieśni swoje.
ustało wesele serca naszego, pląsanie nasze w kwilenie się obróciło. Spadła korona z głowy naszej, biada nam, żeśmy zgrzeszyli. Dlatego mdłe jest serce nasze, dlatego zaćmione są oczy nasze, dla góry syjońskiej, że jest spustoszona, liszki chodzą po niej. Ty, Panie, trwasz na wieki, a stolica Twoja od narodu do narodu. Wszedże nas na wieki zapominasz, a opuszczasz nas przez tak długi czas. Nawróć nas do siebie, o Panie, a nawróceni będziemy. Odnów dni nasze, jako z dawna były. Bo izali nas wcale odrzucisz, a gniewać się będziesz na nas tak bardzo,